Mawa bwino ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati akukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuchetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati akuchita zokambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. President Mutharika wayankhula izi pa msika wa Goliati m'boma la Tyolo pa ulendo wake ochokera ku Ndata komwe pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika ndi ena akubanja amakayika nkhata pamanda amalemu Profesa Bingu wa Mutharika. Tili ndi zambiri mulipotili. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti zokambirana zomwe wakhala kuchita ndi mabungwe osiyanasiyana ziyamba kubereka zipatso posachedwapa ndipo chuma cha dziko lino chiyambanso kuyenda bwino. Tikuyesesa kwambiri kukonza za mafuta ndikudziwa pa program ya magesi ikuvuta kwa imene tinayipeza ife sifa amene tinayisa kuti magesi azonongeka ayi kwa vuto lake ndikuti magesi mashini ya magesi ena ndo ukalamba kwambiri, ena 6 years ena 70 years ukalamba kwambiri. Ndeti program miezi 8 ESCO akonza pa miezi 8 ikatha mavuto amene onse azatha. Za ndalama zakunja amisa anali ku America 2 weeks ago ndipo dzana nakumananso ndi akuluakulu wa World Bank, banki ya dziko lonse lapansi ya chuma ija. Tayankhula nawo atithandiza koma atenga nthawi, zimatenga nthawi simotile kuyankhula kuti ndalama zibwera mmawa. Pakati mati process mapepa osiyanasiyana kusaina osiyanasiyana komanso evutira osiyanasiyana zimatenga nthawi. Kwa ndikuti ashwani kuti posachedwa pa zimene zitheka. President Mutharika anayamikanso anthu a mchigawo chakumwera makamaka m'boma la Tyolo kamba kumusankha iye ndi chipani chomwe chikulamula cha Democratic Progressive pa chisankho chomwe chinachitika mdziko muno mwezi wa Septemba mchaka cha 2025. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyo anati ndi wokondwa kuti tsopano mdziko muno muli mtendere komanso anthu akulemekeza ndi kutsata malamulo. Mawu ake wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka omwenso ndi nduna ya zachuma anayamikira utsogoleri wa masomphenya wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti zinthu zayamba kusintha mdziko muno tsopano. Ambiri kunoko anali pa mavuto nkhani ya njala. Timauza anthu kuti chimanga chisika sichinasike, anthu ife sitikudya madeya aja panopa zikudya ndi nyama si anthu soya chifukwa cha inuyo a president athu. Komanso mwasindikizira Malawi kuti dziko lathu economy yathu ikhala ikuyenda bwino. President Mutharika anapemphanso adindo onse omwe adziyendetsa ndalama za thumba la chitukuko la CDF zomwe ndi 5 billion kwacha tsopano kuti pasakhale opezeka akuba ndalamayi koma kuti igwire ntchito yake yoyenera yotukula miyoyo ya anthu m'madera akumidzi komanso m'matauni. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika ndi ena akubanja anayima pa Goliati pa ulendo wawo ochokera ku Ndata Farm kumene anakayika nkhata pamanda amalemu Profesa Bingu wa Mutharika yemwe ndi mchimwene wawo wa Profesa Arthur Peter Mutharika komanso mtsogoleri wachitatu wa dziko lino la Malawi. Beatrice Juma, MBC, Tyolo.
Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba yati boma likukambirana ndi nthambi zosiyana-siyana pofuna kupeza njira zochepetsera mavuto omwe nyumba zing'ono-zing'ono zowulutsa mawu zikukumana nawo mdziko muno. Iwo amayankhula ku Mangochi pamwambo okhazikitsa ntchito yotolera ndalama zothandizira kayendetsedwe ka Radio Maria Malawi yotchedwa Mariatona. Ndunayi yatchulapo vuto monga kufanana kwa ndalama zomwe nyumba zowulutsa mawu zimalipira, zomwe anati zikuyenera kukhala zosiyana malingana ndi mmene nyumbazo zimagwirira ntchito zake. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamwambo, Dr. Namalomba anati nkofunika kusiyanitsa ndalama zosiyana-siyana zomwe wireless zimalipira maka poyang'anira momwe wireless izo zimagwirira ntchito zake. Iwo anati ndalama zomwe wireless zimalipira mwachisanzo pofuna kuyika makina ake m'mapiri osiyana-siyana a dziko lino ndi zofanana, pamene zimayeneka kukhala zosiyana chifukwa wireless zina zimapeza phindu pamene wireless zina monga Radio Maria sizipanga phindu lililonse. Dr. Namalomba ati ichi nchifukwa chake boma likukambirana ndi nthambi zosiyana-siyana pofuna kuonetsetsa kuti wireless za mdziko muno zizigwira ntchito zake motakasuka. Chifukwa chakuti sangamapange malonda kumapanga ngati imene amapangira ati malonda advertising kumakhala kovuta kuti no ntchito zimene amagwira zipite patsogolo. Achinyamata amafuna alandire ndalama kumene kuti kudziwa achinyamata ambiri ati ndi volunteer mpaka napano samakhalanso pa salary zomvetsa chisoni. Komanso tikatengera kuti no malicense amakhala no amapereka chimodzimodzi malicense ena onsewa amene akupanganso ma business akupanga ma radio for business. Komanso akapita pawo patawa apo kuti akaika transmitter yawoyo amadulitsiranso. Ndi izi ndi zimene taziona ndipo motsogozedwa ndi president athu atilamula kunena kuti tiunikirenso ntchito zimenezi ndi cholinga chakuti amene akugwira ntchito imeneyi yofikiranso anthu ngati mmene timagwiranso ife kuchokera kuboma kapena kuchokera kundale adzigwira ntchito yawoyo mopanda zinthu zowalepheretsa ngati kuti no zinthu zokwera kapena kuti malicense akuluakulu. Mkulu wa Radio Maria Malawi Bambo Joseph Kimu ati Radio Maria imagwira ntchito mothandizidwa ndi anthu akufuna kwabwino, ndipo poona amene nthawi zina wireless imavutikira ndi chifukwa chake anaganiza zokhala ni mwambo wa Mariatona kuti azipeza thandizo nthawi ndi nthawi. Amene anayambitsa Radio Maria yo ananena kuti isakhale involved ndi ma commercials ndi malonda, izingokhulupirira Mulungu kudzera mwa anthu amene amamvera ndi kumayithandiza. Ndiye chinthu chopempha munthu amakupatsa pamene iye ali nacho wani, komanso pamene iye akupanga ali ndi feeling kuti nditani ndipereke. Ndiye zimene zija zimakhala kuti mwina mupeza mwina simupeza choncho. Mwambo akhazikitsawo ndi wa mwezi wa Mei ndipo ukhala ukupitirira kwa miyezi 3. Cholinga njofuna kupeza ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha zothandizira kuyendetsa wireless iyi. Ndipo padakali pano nduna zofalitsa nkhani Dr. Shadrack na Malomba apereka ndalama pafupifupi 6 miliyoni kwacha. Anthu ena omwe aperekapo ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna ya zachitetezo cha mdziko a Peter Mukhito, komanso a Conrad Bako omwe apereka 2 miliyoni kwacha aliyense. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka apereka 1 miliyoni kwacha. Ndalama zonse zomwe zapezeka padakali pano ndi zokwana 22 miliyoni kwacha. Dave Uma, MBC, Mangochi. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu mdziko muno akuchitira popereka thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi Mayi Mebo Mbendera ati ntchito yomwe Dodma idayambitsa popereka maphunziro a mmene anthu angachitire pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi yathandiza kwambiri kupulumutsa miyoyo komanso katundu. Mtolankhani wathu George Banda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ambendera anati kuyambira pomwe nthambi idayamba kupatsa mphamvu makonsolo ndi kuphunzitsa anthu mmene angachitire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Njira imeneyi yathandiza kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto wa mdziko muno. Ngati Dodma tina district payo khayi ndi mphamvu yonena kuti ithandizire nthawi imene kuchitika ngati ngozi. Ifeyo a Dodma timabwera kusapanga support ya district pacha kuti kwa kuchitika ngozi imene zinatengera district panopa kuti athamange achotse anthu
kumene anali pa chiopsezo kwabwere so titha kunena kuti upangiri umenewo ulipo ndipo ndiofunikira kuti tipitirizebe kwathandiza pa district level. Pothirirapo ndemanga bungwe la World Food Program WFP Malawi linati ndondomeko yophunzitsa anthu mmene angaperekere chithandizo pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi m'madera mwawo ndiyofunika kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto a mtundu kuno ku Malawi. Aungani Mwandira ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Ife ngati WFP ndi nthambi imodzi yomwenso timalimbikitsa tili ndi mapulogalamu ena amene timati resilience building amene amabwezeretsa zinthu zomwe zili zoonongeka makamaka ngati chilengedwe komanso timapereka mapangiro osiyanasiyana amene amapangisa kuti anthu abwezeretse zinthu zawo zonse zomwe anaziluza komanso kuwakonzekeretsa kuti azitha kubwerera pamene ngozi yachitika. Pamene mavuto ogwa kamba kakusintha kwa nyengo akupitirirabe mdziko muno, akatswiri osiyanasiyana ati kuphunzitsa anthu mmene angachitire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi kungathandize kwambiri kuti miyoyo ya anthu komanso katundu wambiri azipulumuka pa nthawi ya ngozi za mtunduwu. George Banda, MBC, Blantyre. Bungwe la Emerge Livelihoods lati ndilodzipereka kuthandiza wanthu ochita malonda ang'onoang'ono komanso kupititsa patsogolo ntchito za ulimi kudzera m'maphunziro ndi njira zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Gides Nsowoya wanena izi ku Lilongwe pamwambo ofotokozera ndondomeko zochitira bizinezi zosiyanasiyana. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Nsowoya ati kudzera mu ntchito ya Accelerating Sustainable Entrepreneurship for Livelihood Development ASLED, bungweli lisankha ndi kuthandiza ntchito za malonda zisanu ndi ziwiri pa ntchito 23 za ulimi zomwe zaperekedwa pa chionetserochi pofuna kupititsa patsogolo ulimi osiyanasiyana. Ife ma businesses amene tikugwira nawo ntchito ndi ma businesses okuti akupanga za agriculture komanso akupanga zinthu zoziziwitsa ku agriculture ako. So ma business amene akuthandiza m'madera awo polemba ntchito anthu akuthandizanso kunthaka ifoti most of them akupanga ma business okuti amathandiza organic manure kuthandiza nthaka mwina ndi mwina, ena akupanga water harvesting, ena akupanga za solar. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la GIZ lomwe likuthandizidwa ndi boma la German kuno ku Malawi a Geoffrey Mhango ati mogwirizana ndi bungwe la Image Livelihoods ntchitoyi ikufuna kufikira anthu 125 ochita malonda ang'onoang'ono. Ndetili kuno chifukwa choti Image Livelihoods ndi thandizo limeneli inakwanisa kuphunzitsa anthu opyolera 44. Kwa panthu amenewa pofuna kuti ayesese ndithu kuti zimene maluso amene onse aphunzira akwanise kuzipanga implement ma business mwawo, anthu amenewa akhala kupasidwa kangachepe kuti kathandizire. Ndeti nayi ni mwambo umene tikusankha panthu 23 omwe anasankhidwa pa 44 tisankhapo anthu amene no alandire thandizo limeneli kuti atha kupanga implement zinthu maluso osiyanasiyana amene akufuna achite ma business mwawo. Mwambo wa chionetsero cha malondawu unabweretsa pamodzi ochita malonda komanso mabungwe othandizira anthu ochita malonda aulimi omwe ena mwa iwo apeza mwayi olandira ndalama kuti akweze mabizinesi awo. Chiwerengero cha makolo omwe amakaniza ana awo kukalandira katemera makamaka m'maboma asalima ndi mangochi akuti chatsika mu gawo lachiwiri la kampeni yopereka katemera wa poliyo kwa wana. Izi zadziwika pa ulendo wa atolankhani m'maboma anayi okaona momwe ntchitoyi imayendera pa masiku 4 omwe katemerayo amaperekedwa. Olive Pili wadza ndi ripoti. Unduna wa zaumoyo mothandizana ndi abwenzi ake monga UNICEF komanso bungwe loona zaumoyo pa dziko lonse la WHO anakhazikitsa gawo lachiwiri la kampeni yopereka katemera wa poliyo kuyambira pa 27 May kufika pa 30 April sabata ino. Mu gawo lachiwiriri iwo anayika chidwi popereka katemerayi kwa ana posatengera kuti analandira kale katemerayo kapena ayi. Pa ulendo omwe undunawo unali nawo ndi atolankhani kuyendera kampeni wa poliyo m'maboma adowa ndi Zomba zinadziwika kuti anakumana ndi mavuto m'madera ena kuphatikiza anthu ena kukana kuti alandiritse ana awo katemera. Mboma la Salima, ofesi ya zaumoyo mbomali inati kampeni yopereka katemera wa poliyo kwa ana yayenda bwino pomwe chiwerengero chopereka katemerayo kwa ana chimakula kuposa chomwe anayika kuti azikwaniritsa pa tsiku. Mmodzi mwa alangiza zaumoyo pa chipatala cha Lifu mbomali a Kennedy Nyirenda anati palibe vuto lokhudza kukana katemera monga zinalili m'magawo ena
mbuyomo. Anthu sakukana katemerayo akubwera mwaunyinji kuzalandira andi tikafika andi azaumoyo akafika pakhomo makolo amene mwana womulandisa katemera umathaso kuita naso kholo lina limene litenge mwana wake kuti azalandireso katemera anthu akumauzana. So izizi kutonesa kuti anthu chinthu chachilandira anti kamafika siku lomalizira ndikuona kuti ife tageti yathu ilidusa. Mkulu woona za ntchito ya akatemera pa chipatala cha boma la Mangochi a Gertrude Maida anati ndi wokhutira ndi momwe anthu akupitirira ndi ana awo kuti alandire katemera. Maida anatinso sanakumaneko ndi vuto lililonse lokhudza anthu kukana katemerayo. Adali pano mavuto oti anthu mnyenyerikawo inde analipo kumano amvetsetsa chifukwa chani tikupeka katemera amene ewa namba 2 chifukwa choti mwana kuti atetezeke akuyeneka kuti alandire katemera amene ali ulendo osachepera atatu ndiye mwana ayi timadzoza kuti pamene kuti watetezeka kwambiri. Malinga ndi unduna za umoyo ulendo wachitatu wa kampeni yolandiritsa katemera wa poliyo ukuyembekezeka kuchitika mwezi wa June. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC, tiyeni tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wati akukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna wa zaulimi wapempha ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya zaulimi ya Mwimba kuti adzitha kupanga zinthu zina kuchoka kuzokolola kuti adzipeza phindu kuchoka pa ulimi. Mmodzi mwa akuluakulu mu ndunawo a Jerome Nkhoma wanena izi pomwe amapereka madiploma kwa ophunzira pa sukuluyi omwe amaliza maphunziro awo. Tili ndi zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Ophunzira okwana 239 apa sukulu ya Mwimba ndi omwe alandira madiploma awo okhudza ntchito za ulimi. Poyankhula pa mwambowu, Ankhoma auza omaliza maphunzirowa kuti asadikire kulembedwa ntchito koma kuti akachilimike kuchita ulimi wamthirira komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi pofuna kupereka chakudya chokwanira ku dziko lino. Kwa ife ngati boma komanso unduna ndi chimwemwe chachikulu kuti taonjezera nambala ya anthu otithandiza kupititsa patsogolo ntchito ya chitukuko cha ulimi mu dziko lino. Ndipo tikuamema kuti mmene amaliza sukulu sikuti wakhale pansi yayi ayesetse ndithu kutithandiza kayalembedwa ntchito kayasalembedwa ntchito ndi kutenga mmene timapatsa kuti masiku ano sikuti azingoyembekezera kuti alembedwa ntchito mmene amaliza sukulu. Pali mwayi osiyanasiyana iwo akhoza kuyambitsa mabizinesi a ulimi mmene angalembe ntchito anthu ena komanso kutukula dziko lino kuchokera mu ntchito zimene angamagwire za bizinesi ya ulimi. Wapampando wa komiti yoyang'anira ntchito za sukuluyi a Vincent Mwale ati sukuluyi imaonetsetsa kuti ikupereka maphunziro olingana ndi masomphenya a chitukuko a dziko lino pofuna kupereka mayankho ku mavuto omwe dziko lino lili nawo. Iwo ati chikhazikitsireni sukuluyi zaka 25 zapitazo yakhala ikukula komanso kuchita migwirizano yosiyanasiyana yomwe yathandizira kutulutsa ophunzira owumbika bwino. Amwale apa anapempha omaliza maphunzirowa kuti akagwiritse ntchito zomwe akhala akuphunzira posintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Kwambiriso tikuyamika ana amene amaliza chaka chino chifukwa amene wawa ndi ana amene taphunzitsa bwino kwambiri. Ndi ana oti athupira kunjaku kukagwira ntchito ina iliyonse imene mungapatse yokhudza za ulimi. Panopo dziko lathu likuvutika ifoti tilibe akadaulo ambiri amene amadziwa zimene zochitika m'midzimu makamaka kuwathandiza anthu kuti alime bwino mbewu zosiyanasiyana. Ndife ndi chikhulupiriro kuti ana amene tatulutsa panopawa athandiza kuti tichotse mavuto amene alipowa popereka ana amene ali ndi pachizungu amati practical experience.
sukulu ya Mwimba anayikhazikitsa mchaka cha 2001 kuti idzipereka ukadaulo wa zaulimi. Mwambo opereka madiplomawu unachitika pamutu oti kupititsa patsogolo migwirizano ya malonda a ulimi okhazikika m'Malawi, zomwe akuti zikuonetsa kufunika kwa ulimi popititsa patsogolo chitukuko komanso kupereka chakudya chokwanira mdziko. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Kampani ya Spark Systems yakhazikitsa malo osungira uthenga apa kompyuta zomwe akuti zili ndi kuthekera kothandizira kuteteza uthenga wa mzika za dziko lino komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha makompyuta. Mkulu wa kampani a Waizere Phiri wati data center ithandizira dziko lino kukhala ndi umwini wa zinthu zochitika pa makina a kompyuta. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kukhazikitsa kwa malo osungira mauthenga pa kompyuta awa ndi nsanamira pa ntchito za luso la makono, pomwe tsopano akadaulo a luso la makono akhale ndi malo ochitira chitukuko cha makompyuta mdziko muno. Mkulu wa kampani ya Spark Waizere Phiri ati malowa athandizira chitukuko cha chuma cha dziko lino makamaka kudzera mu ntchito za makompyuta, kamba kuti tsopano kampani zambiri mdziko muno zisiya kudalira kampani zakunja posunga mauthenga, komanso kuti kampani zina za luso la makono zipindula kwambiri. Kampani zing'ono nthawi zambiri zimafunanso zitakhala ndi zinthu zimene zakuya zimene makampani akuluakulu ali nazo, koma zimakhala kuti iwo alibe ndalama zoti angapange invest kuti azikhala ndi zinthu zimene makampani akulu ali nazo. Ndi ife imene tabweretsa data center tikupanga kuti makampani ang'onoang'ono aja atha kubweranso kuzasunga data yawo kwa ifeyo, komanso datayo izikhala ngati chani akuyilipira m'makwacha mitengonso yotchipaso. Tizikhalanso ndi ma arrangement nayankhulaso kuti pamakhala makampani ena onena kuti mwina ndalama alibe, koma ndi idea yabwino ife imene tikuiona kuti idea iyi titha kupanga export kunja, tizikhala pasi kukambirana chifukwa zinthu tinazo konkulu. Ndipo mkulu woyang'anira malo osungira mauthenga pa kompyuta ku boma Apoka Nthambi wati malowa akuthandizira imodzi mwa nsanamira Malawi 2063 yomwe ndikulimbikitsa kuzidalira pa zinthu zosiyanasiyana. Dziko la Malawi likuyenera kusinthika in the sense kuti takhala tikudalira kwambiri anzathu akunja, maiko akunja kuti azitithandiza nkhani ya zachuma. So tikuyenera tisinthe tifike pa mulingo kuti tiyambe kuzidalira tokha pa nkhani ya zachuma. So kuti izi zitheke zikuyenera kuti madongosolo ena amene timachita m'mabizinesi athu akuyenera kusinthika. And njira imodzi yosinthira zimene pamene timalowetsamo ukadaulo wa makompyuta. Malo osungira mauthenga pa kompyuta awa ndi achitatu kutsatira malo oyamba aboma ku Blantyre komanso malo achiwiri aboma ku Lilongwe. Trust Office, MBC, Lilongwe. Imodzi mwa kampani zonyamula katundu mdziko muno ya Smart Deliveries yati kuchuluka kwa anthu ogwiritsa ntchito malonda apa internet ndi zina mwa zinthu zomwe zathandiza kupititsa patsogolo ntchito za kampanizi mdziko muno. Mkulu wa kampani Dennis Valani ndiye wanena izi pamwambo okhazikitsa nthambi yake yatsopano m'boma la Zomba. Ife ndi kuliya Malawi muno yomwe tinaloledwa ndi boma kudzera ku Makra kuti tizipanga operate ma cities 4 onse omwe ali ku Malawi muno. Komano Zomba tinali tisanayambe ma operations athu chifukwa choti chazovuta zina tikukula ndithu pang'ono. Ndetaona kuti Zomba tisayisale yayi, Zomba ipangenso nawo benefit zomwe ma cities ena ngati Lilongwe, Mzuzu komanso Blantyre akupanga benefit. Ndi chifukwa tabwera kuno lero. Palitu kampani zosiyanasiyana zopanga business yomweyi, anthu asankhe Smart Deliveries chifukwa chani? Anthu asankhe Smart Deliveries chifukwa Smart Deliveries ndi kampani yokhayo ku Malawi kuno yomwe ikubweretsa zinthu zanyuwani in terms of technology. So kukuliya industry kuli madandaulo ambiri makamaka kusowesa kwa mapasero, makastoma amaluza trust, amaluza chikhulupiriro chawo pa makampani ngati ifeyo kuti katundu wawo titha kuwasowesera. So ku Smart Deliveries ifeyo tikuyuza kwambiri technology, tinapanga develop system yathu yomwe customer amati akatumiza katundu wina aliyense mu system kuzera ku maofesi athu amatha kumaona katundu wake mmene akuyendera, komanso amalandira mauthenga katundu uja akafika kumalo komwe akufunika afikire. Ndi ife tikuona ngati gapu imeneyo kapena kusoweka komwe kunalipo mu market mmene muno ifeyo titha kukuwanirisa. Anthu okwera galimoto zomwe zimayenda pa misewu ya mumzinda wa Blantyre komanso ochita business ya taxi mumzindawu ayamikira
njira yatsopano ya inga yomwe ikuthandiza magulu awiriwa kuchita bizinesi mosavuta. Apenjani Kaluwa amene amachita bizinesi ya taxi komanso Oath Chimphambano yemwe ndi woyimba auza MBC kuti njirayi ndiyotetezeka komanso yachangu mwazina. Application imeneyi ikundithandiza ngati driver kuti ndizitha kupeza makasitoma masimple komanso kupeza ndalama mosavuta kwambiri, kupeza kuti makhala kuti tikalowa pa application mathauza kuti tingomenda choke wano kafika mene kana customer yo ndikutenga customer bila uko kala ndalama achoka muteni. Awiriwa amalankhula mu mzinda wa Blantyre pamene akukonzekera kukhazikitsa inga Malawi. Pratap Sharma ndi mmodzi mwa akuluakulu aku inga Malawi ndipo akufotokoza zambiri. Ndiyodalirika kwambiri because every ride it is recorded on the app. Timaziwa chikuchitika ndi galimoto iliyonse mata kuona kuti galimoto ili route for example mutaiwala chikwama galimoto mainga tizatha kuziwa kuti waiwala chikwama pamene chindi munthu wakuti wasiya galimoto ya munthu wakuti. Ndipo munkhani za masewero timu ya Silver Strikers ikupitirira kuchita bwino mu ligi ya FDH pomwe yapambana masewero ake achiwiri mu ligi pomwe yagonjetsa timu ya Moyale Barracks ndi zigoli 4-1. Silver Strikers inapeza chipambano kudzera mwa Andrew Joseph yemwe anamwetsa zigoli 2 pomwe Chinsisi Maonga komanso Festus anagoletsa chigoli chimodzi aliyense. Yankho Kachingwe komanso Paul Mloka adza ndi zambiri. Timu ya Silver Strikers yakhazikika pamwamba pa mndandanda wa momwe matimu akuchitira mu ligi ya FDH Premiership pomwe lero yagonjetsa timu ya Moyale Barracks ndi zigoli 4-1. Andrew Joseph anamwetsa zigoli 2 ndipo Festus Dube komanso Chinsisi Maonga anaonjezera chigoli chimodzi aliyense. Mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mugangira wati ndiokondwa kuti apeza chipambano pa masewerowa ndipo wauza anyamata ake kuti asabwerere m'mbuyo poti ichi nchiyambi chabe. Sinali game yophweka, inali game yovuta but tinayesetsa kuti mena first 15 minutes beze chigoli koma tinavuta komabe anyamata tokozesana give kuti tinapeza chigoli chapakatikati ya first half. Second half tinakakumbusa tumenya pa home tikwenda kukhande performance yabwino chigoli chimodzi sikha kuti uli safe yeah. So anyamata think anapanga respond bwino. Of course they had also their moments in the second half koma ndingotokoza kuti tapeza ndithu chipambano komanso zigoli 4 pa home. Richard Mwansa ndi mphunzitsi wa timu ya Moyale Barracks ndipo wati kusachita bwino maselo awo awiriwa sikungawafokese ndipo wauza anyamata ake kuti alimbikire maselo otsatira. Zimene nazona kuti first half it was just too good. Kumano in the second half kuna wina na kuti tinalekelera muna kumaka bwino komanso azatu mina mipata mina ipeza na kuisa ntchito. Then ngati Moyale kuti second half especially last 20 minutes limene kanga tinafoka pamene tinakanga tupanga zigoli start which is not good enough especially kumbia watu kuna sinamake moyenerera mina sumuna position yama po defend position yama midfielder zatu. The chito ndiye ifema kwa chuti kabwera because means kuti makema mena kubwera especially ya Chitipa imene tumenya kuzuza next weekend sachitike ya. Timu ya Chitipa United yagonjetsa timu ya Blue Eagles pabwalo la Chitipa pomwe timu ya Luwana Mitundu yagonjetsa timu ya Kamuzu Barracks ndi chigoli 1-2 chomwe anagoletsa Emmanuel Chikadza ndipo timu ya Ekhaya yafanana mphamvu ndi timu ya Red Lions pogoletsana chigoli 1-1. Pomaliza nkhanizi na iso mitu yake. President Mutharika wati akukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuchetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo munkhani za masewero timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongote, tikufunirani mawa opambana. Mawu abwino kwa nonse ndi nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali yozizira komanso yachifunga makamaka kummawa. Mvula ikuyembekezereka kuma madera ochepa